אַ ביסעלע גליק, ווינטשט מיר אַ ביסעלע פֿרייד. פֿאַר איינעם דאָס לעבן איז שיין, דעם צווייטן פֿאַר וואָס ברענגט עס לייד? ווינטשט מיר אַ ביסעלע גליק, ווינטשט מיר אַ ביסעלע פֿרייד. פֿאַרלאַנג נישט קיין סך, בעט נאָר בײַ אײַך, ווינטשט מיר אַ ביסעלע גליק, ווינטשט מיר אַ ביסעלע גליק, ווינטשט מיר אַ ביסעלע פֿרייד. בײַם באַנקעט צו פּראַווען שפֿרה לערערס 95סטן געבוירנטאָג, האַרבסט 2010, זענען געקומען יונג און אַלט פֿון דער גאַנצער ייִדישער קולטור-וועלט. במשך פֿון איר לאַנגער קאַריערע אויף דער ייִדישער בינע האָט שפֿרה לערער געשפּילט כּלערליי ראָלעס, סײַ דראַמאַטישע, סײַ קאָמישע. אין איר דירה אין מאַנהעטן האָט זי אונדז דערציילט טשיקאַווע זכרונות פֿונעם ייִדישן טעאַטער אין אַרגענטינע, ישׂראל און אַמעריקע. זי איז אויפֿגעטראָטן מיט די בעסטע און גרעסטע רעזשיסאָרן און אַקטיאָרן. און ס'איז איר אויך געראָטן צו מאַכן אַ רושם אויף דער ענגליש-רעדנדיקער קינאָ-וועלט אין אַזוינע פֿילמען ווי Woody Allen's קאָמעדיע Deconstructing Harry. Honey, would you pass the sour cream? You uh, haven't touched a thing. Nice weather. It's okay. It's not just okay. It's nice. All right, all right. What are you getting so steamed up about? What makes you such an authority on the weather? Me? All I said. I know, I know, I know what you said. The fish is delicious. Wouldn't you rather have meat? Since when do I eat meat? With my arteries, you gotta watch out for the cholesterol. Uh-huh. What is the uh-huh, uh-huh? I mean, you've been very touchy lately. Don't interrogate me, Mr. Max Pinchik. Where did you hear that name? Did you kill your first wife with an axe? I got a headache. Did you chop her up along with your mistress? Okay. If I tell you why I did it, do you promise not to nudge me? Wolf Fishbein said in order to hide the bodies, you ate them. So what are you making a fuss? Some bury, some burn. I ate. שרײַ נישט געוואַלד, מאַך מיך רײַך. בעט נאָר דאָס מע וואָלט געקענט לאַנג זיצן און זיך צוהערן, ווי שפֿרה לערער דערציילט אירע וווּנדערלעכע זכרונות פֿון דער ייִדישער בינע. אַזאַ ייִדישן קולטור-אוצר דאַרף מען ריכטיק אָפּשאַצן און מיר ווינטשן איר געזונט און אריכות ימים. דעם צווייטן פֿאַר וואָס ברענגט עס לייד? איך האָב נישט געקענט קיין שפּראַך, כ'האָב נישט געקענט וווּ צו פֿאָרן, כ'האָב נישט געוווּסט גאָרנישט. כ'האָב געדאַרפֿט מאַכן פּראָבע פּונקט אַנטקעגן פֿון טעאַטער, איז געווען דאָס דער אַפּאַרטמענט. איז די פֿרוי, געווען אַ עלטערע פֿרוי, Mrs. פּריט האָט זי געהייסן, זייער אַ סימפּאַטישע. זי האָט צו מיר פֿאַרדינגען אַ צימער, דאָרט האָב איך געוואוינט די ערשטע, די ערשטע. דאָס איז געווען Ocean Parkway. יאָ. און זי האָט מיר געלערנט ענגליש, פֿלעגט זי מיר זאָגן שפֿרה לעבן. דאָ אין אַמעריקע זאָגט מען נישט, איך פֿלעג זאָגן די פּאָדלאָגע, זאָגט מען נישט קיין פּאָדלאָגע, מען זאָגט floor, און מען זאָגט נישט קיין פֿענצטער, מען זאָגט אַ window. האָט זי מיר געלערנט ענגליש, אַזוי מען רעדט דאָ אין אַמעריקע. זיץ איך אין טעאַטער און זיי שפּילן דעם רעפּערטואַר וואָס אַ קאָמעדיע און דזשייקאָבס זינגט מיט איר אַ דועט מיט Mrs. דזשייקאָבס, זי איז געווען אַ הויכע, אַ דיקע, און ער איז געווען אַ, זי האָט אַ זייער אַ שיינע שטימע און אַ זייער אַ וואוילע פֿרוי. זיי זינגען זיי אַ דועט, און איך זיץ אַזוי אין טעאַטער און איך הער זיך צו צו די ווערטער, איך הער מיט אַמאָל הער איך בעסער מיר איידער דעם butcher. זאָג איך, וואָס איז דאָס? ס'איז געווען אַ ליד Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. ס'איז געווען אַ ליד וואָס מ'האָט געזונגען אין יענער צייט, איז געווען זייער פּאָפּולער, און ער פֿלעגט מאַכן אויף פּאָפּולערע לידער פֿלעג ער מאַכן ייִדישע ווערטער, יעקב זשעיקאָבס פֿלעגט מאַכן דועטן, ווייסט דאָך, איינגעטיילטע דועטן. ער האָט געזאָגט בעסער מיר איידער דעם butcher. איך בין געפֿאַלן אויפֿן בענקל, וואָס איז דאָס? ווי בין איך אַרײַנגעפֿאַלן? געווען דער דזשייקאָב דזשייקאָבס. שוואַרץ האָט געהאַט אַקטיאָרן וואָס האָבן געשפּילט. ער האט געהאט א פיעסע וואס זענען געווען אכצן אקטיארן, צוואנציג אקטיארן, ווי נעמט מען אזויפיל אקטיארן? ס'איז טאקע דא אבער עס איז אזויפיל. ווען אן אקטיאר שפילט צו דריי, צו דריי, פיר יאר. עס האט ער געהאט א פיעסע קידוש השם, דארט איז געווען אן אקטיאר סאקאלאוו, ליאניד סאקאלאוו, איז געווען זייער א גוטער אקטיאר, א רוסישער אקטיאר פון דער רוסישער בינע. און זיי האבן געהאט אקטיארן האבן געהאט פיר בערד, און געוויסט דאס איז א רויטע בערד בארד און דאס איז א שווארצע בארד און דאס איז א געלע בארד, די האבן מיט די וואנצעס צוגעקלעבט צו די בערד און וויסן ווען זיי אריין ארום עס זיי שטייען אלע ביים טיש זיצן אלע ביים טיש ס'איז פרייטאג צו נאכטס מען געברענגט אריין די געפילטע פיש איז געווען א שטיקל רזיבע ברויט מיט א מערעל אויבן דאס איז געווען די געפילטע פיש און וויין קידוש צו מאכן די ליכט בענקל. און ער קומט אריין דער סאקאלאוו איז געווען א טעמפעראמענטפולער אקטיאר, אזא ריכטיגער רוסישער אקטיאר, און ער שפילט א פוילישן אפיציר. אנטיסעמיטן קומט אריין פרייטאג צו נאכט און פראלעוועט אויף די טיר, זאגט ער, אה, זשידאווסקאיא מארדא, אה, וואו זיצט מען, מען עסט פיש, געפילטע פיש, אה, אוועק פון טיש, און טרייבט אונז אלע אוועק פון טיש און ער זעצט זיך אוועק. מען זיצט דארט דארט איז דער עולם און און ער כאפט די פיש און די וואנצעס זענען געווען נישט גוט צוגעקלעבט ווייל ער האט זיך געיאגט איז און איין וואנצע בלייבט דארט אזוי הענגען אויף א זייט און די אנדערע איז אויף די אנדערע זייט און מיר זעצן ביים טיש און מיר שטארבן פון געלעכטער מיר קענען נישט עסן מאריס שווארץ ליגט אין א ווינקל אין א ווינקל און מיר אלע, איך מיט דער שטראמער ווי שפילט מיין מאמע, נעמען זיך ארום ווען איר נישט קענט רעדן האט מען געמוזט אפלאזן דעם פארהאנג, האט נישט געקענט רעדן ווייטער, האט אויפגעגעסן די וואנצעס. דאס איז געווען ליאניד סאקאלאוו, דאס איז געווען מיט מאריס שווארץ און פיעסע. Grandma! I think you took a wrong turn, old lady. The senior center's down the street. I pay. Uh, look, Grandma. You play or you talk? Well, if that's the way you want it, you better ask Sammy about the stakes. They're pretty high. Very, very high. Now, be even. No? אוי. ער האט געשפילט אין א פלאץ דארטן האט עס געהייסן יפו, יפו, יפו האט געשמט פאר א שטאט וואס דארטן גייט א מעסער שטעכער ווייסט איר אזוי איז געגאנגען צוגעגאנגען צום דעם מאן וואס איז געשטאנען מיט די בילעטן און האט געזאגט א פונט אדער א מעסער? האט ער געזאגט גיב מיר א פונט. דארט זענען געגאנגען די שטארקע ווייסט איר אין יפו. נאך דער פארשונג זענען מיר געווען איינמאל דארט, מיר האבן געשפילט דארט, נאך דער פארשונג איז ער געקומען דאמאלס אונז באזוכן, צאנין איז געווען, עס איז געווען סוצקעווער, מיר האבן א בילד דארט מיט דעם, מיט סוצקעווער און מיט צאנינען און מיט נאך, געקומען זען דער פארשטעלונג, און נאך דער פארשטעלונג זאגט דער באלעבאס פונעם טעאטער, דער קומט און אריינגיין דא עסן א סטעיק, א רומענישע סטעיק. מ'איז געגאנגען דארטן עסן די רומענישע סטעיק, קומען אריין אין א פלאץ אזא לאנגע מיט מיט די סטעיקס אויף ברעטלעך פון פון האלץ, און ס'שמעקט די קארנאצלעך מיט א דיקע מחיה, און אין ערגעץ א ווינקל זיצט איינער א מאן ביי א טישל, און ער אליין אזא מאן אזוי און מיר הערן ווי און איך הער ווייל איך האב זייער א גוטן אויער, כ'זעץ זיך אוועק ביים טיש הער איך ווי ער זאגט די מאמען האט מען גארנישט, אבער גארנישט טאקע גארנישט. ווייל דיין מאמע איז ניט שולדיק אין דעם, אוי, דיין מאמע איז ניט שולדיק אין דעם. זאג איך צו קרייזלער, קרייזלער איז געווען אונזער מוזיקער, זאג איך, קרייזלער, דאס איז דאך אן אוצר, וואס איז, ווער איז דער מאן? זאגט ער, ער איז, ער איז פון די שטארקע, פון די שטארקע האט מען זיך גערופן, ווער איז פון די שטארקע? זאגט ער, ער קומט אלעמאל אריין אהער און טרינקט א גלעזל וויין און הייבט אן צו זינגען, ער האט זייער ליב צו זינגען. זאג איך, אבער דאס וואס ער זינגט איז אן אוצר, זאג איך, ווי קען מען עס קריגן? זאגט ער, ס'איז נישט אין ערגעץ דא פארשריבן, זאגט ער, ווער קען עס און ווייסט פון וואנעט, זאג איך, נעמט עס ביי אים, טוט מיר א טובה נעמט עס ביי מיר, מיר זאגט דאס ליד. איז ער צוגעגאנגען צו אים, האט גערעדט אויך רומעניש, און צוגעגאנגען צו אים האט גערעדט מיט אים, און יענער האט אים געקוקט א פינסטער אויג, יא. קרייזווירט האט אויפגענומען די מוזיק אויף א שטיקל פאפיר דארטן פון סערוויעטקעס, געמאכט די פינף שורות און געשריבן די מעלאדיע, און ער האט אים געגעבן די ווערטער און האט אונז געגעבן דאס ליד. נאכער איז שוין געווארן א משבר אז ער האט שוין געגעבן די ווערטער פון א ליד האט ער געקענט זיצן ביים טיש מיט אונז, איז ער צוגעקומען צום טיש און זיך שוין אוועקגעזעצט מיט אונז און שוין געווארן א היימישער, שוין געווען א אונזעריגער איז ער געווען, און ער האט געזינגען לידער. איך זאג אייך, איך ווייס שוין ווי פון וואנען ס'זענען די לידער, ביז היינטיגן טאג א חוץ דאס ליד וואס ער האט געזינגען, וואס ער האט מיר געגעבן, ווייס איך נישט. אוצרות, אוצרות אזעלכע לידער האט ער געזינגען. דיין מאמען אבער גארנישט, אבער גארנישט, טאקע גארנישט, ווייל דיין מאמע איז נישט שולדיג, איך האב דאס געהערט פון מיר דאס ערענסט. איך וויל אייך דאנקען, איך מיין ס'איז שוין גענוג גענוג אויף היינט. וואס דאנקען? פארקערט, איך האב א געלעגנהייט אראפצורעדן זיך פון הארצן אביסל, און זיך אויסלופטערן. איז קען מען זיך טרעפן נאכאמאל. מיט פארגעניגן. אויב איך האב נאך מאטעריאל אויף זיי טעארעטיש. מאטעריאל האט איר אויף עטליכע יאר. איר זיצט און איר קלערט און איר טראכט איצט ביי זיך, ווי זענען די צייטן פון אמאל? אין פארשידענע ראלן ווי איר האט מיך געזען, אוועק זענען שוין אפאר יאר. איר זיצט און איר קלערט און איר ברעכט זיך דעם מח, דאס זעלבע טוט איר און איר דארטן, איר טוט עס אויך. איר ווילט אויסגעפינען ווי לאנג איז זינט דעם ווען איר האט מיך צום ערשטן מאל אין טעאטער האמבורג געזען? עס זיצן דארט מענטשן, איך ווייס וואס זיי טוען. זיי ווילן אויסרעכענען ווי אלט איך בין. נו זאגט, אפשר וועל איך כאפן א מציאה ביי אייך? אה? וויפיל? אה? וויפיל? אוי, איך כאפ, איך כאפ מיט ביידע הענט, מיט ביידע הענט. הערט זיך איין, וואס דארף איך זיך ברעכן דעם קאפ? זאל עס גיין, זאל עס גיין, ווי עס גייט, ווייל דאס רעדל פונעם לעבן זיך דרייט. היינט קען דאס זיין ביי מיר, מארגן קען דאס זיין ביי דיר, זאל עס גיין, זאל עס גיין, ווי עס גייט, זאל עס גיין, ווי עס גייט. ווייל דאס רעדל פונעם מזל זיך דרייט. היינט קען דאס זיין ביי מיר, מארגן קען דאס זיין ביי דיר, זאל עס גיין, זאל עס גיין ווי עס גייט. ווינטשט מיר אביסעלע גליק, ווינטשט מיר אביסעלע פרייד, פאר איינעם דאס לעבן איז שיין, דעם צווייטן פארוואס ברענגט עס לייד, ווינטשט מיר אביסעלע גליק. ווינטשט מיר אביסעלע פרייד, פארלאנג נישט קיין סך, כ'בעט נאר ביי אייך, ווינטשט מיר אביסעלע גליק.